Stoję na stacji kolejowej tych żwaków i powiem wam, że się troszkę znam na budowaniu torów kolejowych. Poważnie. Ja jest takich czasów, co tych studentów gnali do roboty po wydarzeniach marcowych i takie tory to ja układała w Niemcach miejscowości Malchin, Richtig. Nie jest to zaś taką okropną robota, co by taką baba jak Jose nie poradziła, no było nos tam ku temu więcej, ale godą to po takiemu, że ta kolejowa sztreka, ona wiedzie, nią idzie dojechać do Zwardunia, Żywca, Ustronia albo Wisły, czyli to jest tak 120 kilometrów, ale budowali to dość długo. Od 1852 do 1912. I oto wiem, że się sam nie lenili, ino że trzeba ułożyć podkłady kolejowe, położyć szyny, to się we sztyrech kładzie takimi dźwigarami i potem się sypie to tłuczeń. Sam tą trasą jedzie też cuk do Wiednia. No on sam nie stowo. Jakbyście do tego Wiednia chcieli się richtig karnąć, do jakiej opery albo co, no to musicie się cofnąć na Stare Tychy, bo tam ten cuk stowo. Przypominam wam, że Tychy mają 9. miejsce w Polsce, jak się rozchodzi o zasoby zieleni. Stoję na kraiczku lasu, już jak go wam pokazywała, kaj się zaczyną resztka Puszczy Pszczyńskiej. No taka resztka to jest wielki las, ale to jest piękno bito droga, którą możecie dojechać, jak się w to wojskowością interesuje, a inni pamiątkami też, do bunkrów, kaj się odbyła na początku II wojny światowej Bitwa Wyrsko. 1-3 września 1939 roku. Mało w to do niedawno jeszcze o tym wiedział, że sam się richtig prali, łota Polska i no, czym to się skończyło, to wszyscy wiemy, ale powiem wam, że już 11 roz odbywają się sam rekonstrukcje tej bitwy wyrskiej i wszyscy, którzy się interesują historią, militariami, idą tam na te bunkry i albo się dziwają, albo biorą w tym czynny udział. Sam też możecie na kole do tego dojechać, bo to nie jest tak, że autem, ale auta sam też jeżdżą po jakiemu, bo do tej zieleni tyskiej to się też przykładają ogródki działkowe i to wcale nie jest taką bagatelną rzecz, że ktoś ich ma ogródek i tam se siedzi, bo on też tam rychtuje te rozmaite drzewa, dbało o to. Także pięknie was do nas zaproszą, bo nawet jak się wam zdowo, że u was jest fajni, to u nas na pewno troszkę lepiej. Jeszcze jest początek wakacji i możecie się u nas oddychnąć. Sam jak się podziwocie, zaś za moimi plecami, Kościół pod wezwaniem Świętego Ducha. Po jakiemu o nim godą? Bo on stoi na kraju tego wszystkiego, o czym ja wam za chwilę będę gadać. Na kraju lasów żwakowskich. Czyli jak będziecie jechać do lasu, to traficie po drodze ten kościół. Ale on jest taki piękny, a jego budowa miała rozmaite koleje. Początek, czyli zgoda w czasach komunistycznych, to był rok 1976. On jest taki gryfny, że wert jest u osobnego odcinka. Co by tych wszystkich, co tego kościoła nie znają, trochę podhajcować, to powiem, że driny są piękne malunki dzieła Nowosielskiego. Będziecie widzieć.
wakacje. Ludziska jeżdżą do lasu na wakacje, byle kaj. Ja jest usia w Tychach, niedaleko stacji żwaków, bo sam się zaczynają lasy, które dawniej stanowiły, no do dziś stanowią kąścinek Puszczy Pszczyńskiej. No, za moimi plecami jest taki znak, co się poszła podziwać. II wojna światowa się skończyła już 70 roków temu nazad, czyli prawie 4 nowe pokolenia urosły i ludzie już powoli, pomału nie pamiętają o tym. A dyć żołnierz ani polski, ani niemiecki, ani ruski nie wybiera se miejsca, kaj on polegnie. On myśli, że on się wróci do domu. No nie każdy się wrócił. Na tej tablicy stoi, że sam polegli żołnierze niemieccy, 3 ich było. I przedstawcie się, na pewno się myślicie, dobrze im tak, po co sam przyszli. A dyć żadnemu nie chce się iść wojować na dalekie miejsca i tam swoja głowa być może złożyć do cudzej ziemi, często w grobie, który jest grobem wspólnym, bez miana, bez krzyżyka, bez jakiegoś znicza, co by w tosik zapolił. No, tak se myślę, że każdy z nas ma jakiś udział w tym, że jest wojna albo że ją nie ma. No tyś możecie powiedzieć, nie chcę iść na wojnę. No kto w okresie wojny nie powie nie? Każdy powie ja, bo inaczej dostałby kulka w łeb. Jest taka śpiewka, która napisał o Kudżawa, że tej III wojnie będziemy my wszyscy winni. I jak będziecie wędrowali przez te lasy, a Kąścinek dalej was poprowadza do takich bunkrów, to być może też zajedziecie tymi lasami do Pszczyny. Mnie tam zawsze zasmuca taka jedna rzecz. Wedle Pałacu Pszczyńskiego, słońce mi świeci, wedle Pałacu Pszczyńskiego jest cmentarz żołnierzy radzieckich i mnie tam zastanowiło, tam jest kamień, a na kamieniu pisze 80 albo 120, to nie są ich numery. Tam jest pochowanych 120 synków i przedstawcie się, idziecie na spacer z rodziną, fajnie jest, a traficie na takie miejsca. Warto się zastanowić.